Сийсара вайн массарна хезна хир ду, Украинехь иза Рада ю, иза парламент санна ю, Верховная Рада олуш Украине. Цигахь сацам бина, постановление ю, гӀаласхи маттахь аьлча, нохчийн пачхьалкх дӀалаьцна, оккупация, оккупированная страна, дӀалаьцна мохк бу аьлла, и постановление араяьлла церан. И постановление цхьаболчарна вай признание ю аьлла, иштта тетта иза цхьаболчу нахана. Делахь хӀора документ шен цхьа правовой дона агӀо ю. Иза хӀинца признание яц хилларг. Шуна дӀахаийта, иза признаниена герга богӀуш болу тӀаьххьара ког бу ала мегар ду иза. И ког баьккхинчул тӀаьхьа кхин цхьа ког баьккхича уже признание хир йолуш, оцу признаниена вай мохк къобалдар эр ду-кх вай нохчийн маттахь, вай пачхьалкх къобалъяр. Цунна тӀаьххьара герга боьдуш болу некъ бу и баьккхинарг. ТӀаккха вайгара дукха хӀума ца оьшуш, кхин цхьа жимма а вай тахана дӀа а ца малуш, вай тӀедирзина, вай къахьегахь, вай хӀума вай дӀадовзийтахь, Дала мукъалахь, кеста гергара хан чохь вайн признание хир ю. Вай къахьегар хӀун ду, вайгара оьшуш дерг хӀун ду тахана? Хаттар кхолладелча, иза пачхьалкх, оцу пачхьалкха чохь бехаш нахах лаьтташ ю иза догӀун. Оцу наха шайн хетарг, шайн амал, шайн лаам хӀокху дуьненна дӀабовзуьйтуш хила безар, иза цунах гражданская позиция олу гӀазкхийн маттахь. Гражданское общество. Вай тахана, вай чулетта Ӏаш хилча, вайна хетарг вай дӀаолуш ца хилча, вай къам даимна а хилла, хьалха заманашкахь, шайн ярташкахь адам ара а довлий, маьрша волу стаг шен аз дӀахозийча, шен лаам дӀабовзийча вистхуьлуш хилла. Маьрша воцу стаг, я шегара цхьа ледарло ян стаг, хьо дӀасацо, дехьа вала, баккхийчара сацош хилла. Иза ю гражданский мышление, гражданское общество, гражданский позиция ю иза иштта хилар. Вай даима иштта хилла ду, амма тахана вай мохк дӀалаьцначул тӀаьхьа, тахана нохчийн къоман дуккха нах бехк буьллу, шу хӀунда яц и позиция олий? Суна и бакъ ца хета. Вай къомо лайнарг Советский Союз йоьхначул тӀаьхьа беана болу мур, постсоветский эпоха ду-кх вай. Цу муьрехь вай къомо лайнарг шен гражданский позици лацар бахьанехь, шен маршо къовсар бахьанехь, цхьанний къомо лайна бац хӀокху дуьнен тӀехь. Вайл тӀехь уггар миска пекъарша, и меттан сийрехь болу нах бу, массо дуьнен тӀедирзина тӀехӀиттина. Царал чуьра боккха бала беана вай нохчашна догӀуна. Вай наха догӀуна шайн позици иштта маьрша гайтина ца Ӏаш, лаьтташ эскар долуш мостагӀчунна, тӀедетташ герз а долуш шайн позици йовзийтина къам ду вай нохчийн къам. Хаьржа а ца хоьржуш, боьрша стаг верг, зударий берг цхьаьна тера и доьналла хилла ду вай къомегахь даимна. Тахана и къизаллаш лайначул тӀаьхьа, шерашка яхъеллачул тӀаьхьа, хӀокху дуьненера кхин да орца доцуш дисинчул тӀаьхьа, кхин тӀаьхьалонан ца гучу заман чохь, вай делла дӀа ца довлахь ду, вай делла дӀадевлча мостагӀчунна луург дер ду аьлла, и делла дӀа ца довлийта са а тоьхна юха озадер ду вай нохчийн къам. Позици йоцуш дац, ала дош доцуш дац, я ала доьналла доцуш дац тахана. Амма тахана дуьнен чуьра хьелаш хийцалуш ду. Аса цӀахь долу и оьрсийчу, оьрсийн Ӏедало тӀехӀоттийна болу, вай къомах догӀун бохк бен болу нах а, тахана церан лууш а хьал санна дац. Аса Украинехь баьллачу тӀамо баьккхина аьтто. Тахана цӀахь нах майра а бевлла, дош ала а майра бевлла, де дийне майра буьллуш лаьтташ бу, эр долуш бу. Шайн кхоччуш, шайн дагахь дерг алийта ницкъ кхаьччул тӀаьхьа, цу наха шайн хьал оцу гӀазкхаша бохк бен болу йовсашна довза а довзийтар ду, иншааллахӀ. ТӀаккха тахана вай кхузахь, вай нохчий, хӀокху Европехь вай маьрша ду, вайна тӀехь долу Ӏедалш а къизаллаш йийр йолуш Ӏедалш дац. Цхьа правовое государство, цхьа бакъонаш йолуш. Вайна хаьа тахана иза яз ма-дарра дац и хаьа вайна. Яз мел динарг цара ца лардой хаьа. ХӀора къоман ситуаци хьаьжжина подходаш хуьлий хаьа, тахана иза Амина Гериханов цигахь, европейский пачхьалкх ю иза, Восточной Европелахь, Румыни цигахь сацаяр, цунна тӀехь еш йолу харцо, кхузара вай араваьккхина волу Гадаев Мухьаммад, иштта арабаьхна болу кхиболу вай вежарий Германера арабаьхна, шу вайна хаьа, юхуш кхузахь хуьлий. Цхьадерш вайгара ледарлонаш йолуш хир ду, массо а ма тӀехь вай дац цӀена а, нийса а, вай ду ваьш нисдан дезаш, дела а, Ӏама дезаш. Амма йо особый подходаш, массо а нисдала делахь, кхузахь вай дӀаала аьтту бу и. Тхуна тӀехь еш ерг харцо ю. Оха тхайн бакъо хьайоьху ала йиш ю вай кхузахь. ЦӀахь санна дац, и бахьанехь хьо чу вуллур вац, тӀе паза войур вац, вен вуьйр вац. Цундела сан дехар ду шуьга, кхузахь долу шуьга хилла ца Ӏаш, кхидӀа шуьгара хабар дӀахезна долчаьрга, хӀара видео гина, хӀара хабаре ладугӀу долчаьрга массаьрга дехар ду. Мелла а жигара шайн луург, шайн гражданский позици дӀайовзийтар, массо а тӀегӀан тӀехь, массо а меттехь, политик тӀегӀан тӀехь, юридический, правозащитный тӀегӀан тӀехь, гражданский агӀора и дӀайовзийтаро бен вай герга байлур болуш бац шуна, вай къоман маршо герга ялур йолуш яц, оцу хӀумано бен. И цхьаъ ду шуна вай диснарг. Вай массарна тӀаьхьара заманашкахьа шиъ тӀом беана дела тӀе. ТӀамо бен тӀом бух ца ду олуш, кхин ца ду вай. Иштта хьадогӀу маршо луш яц олуш а ду вай. Маршо къоьсна яккха езаш олуш а ду вай. Аса хӀуманаш тӀе а доьгӀна, таханлера кегийрхошера латале ца яьккхича маршо хир яц аьлла, и тайпа кхетам бу. Цхьа а шеко яц. Ша къуьйсучу маршонна дуьхьа лата а, хӀула а кийча хила веза оцу къоман юкъахь болу къонахой, кегий нах. Амма маршо яккхар латар тӀера долуш дац. Сан деде даим олуш цхьа кица дара, вайн нохчийн къоман кица ду и шира. Латар жӀаьлин гӀиллакх ду, тӀаьххьара гӀуллакх ду олура цо догӀу. И тӀаьххьара гӀуллакх хӀунда ду? Цул хьалха массо а некъаш кхачийна хила дезаш ду латале догӀу. ЖӀаьлин гӀиллакх хӀунда ду иза? Леттачу хенахь адамийн амал тӀера дӀаволу стаг, къизалла юсу адаман тӀе догӀу. Цундела и латар вай хьалхатетта ца деза. Вай хьалхатетта дезаш дерш кхидолу некъаш ду. Аса тахана шуьга доьхуш дерг, аса Украинехь вайна хьаяллалуш йолу неӀарш, цига хӀоьттина хьелаца хьаяллалуш йолу неӀарш, цара тахана селхана кхайкхийна йолу вайн нохчийн пачхьалкх, дӀалаьцна пачхьалкх ю аьлла кхайкхийна хилар, иза цхьа гӀулч бен йисина яц вайна аса маршонна герга даха. Цунна тӀедаха шу ара а долуш, кхайкхийначе дӀа а хуьттуш, шайн позици йовзуьйтуш хилар, и дехар ду-кх сан шуьга. И бу вайн бисина болу некъ а, аса новкъа Дала мукъалахь, вай кхин цхьа гӀулч яьккхичахь герга дуьгур ду шуна вайн къоман, нохчийн къоман маршоне. Иштта и дара сан шуьга тахана дӀа ала. ТӀаккха аса Украина чохь дуккха нах къахьегна, уггар хьалха и къахьегнарш 18-чу шарахь, таханлера хӀара хьал хир дуй ца хууш. Шу мича доьлху керста махке догӀу, цхьана керста нахана тӀехӀиттина вукху керста нахана, шу мича доьлху бохуш дуьйцучу хенахь, хӀара таханлера де, тахана вайн санна сийла ган а гуш, ткъа цунах теша а теша, цига дӀабахана хила болу вайн кӀентий, Мунаев Ӏийса, Муслим ЧӀебарло, тӀаккха Осмаев Адам, цунна дӀакхелхина йолу хӀусамнана Амина Акуева, цара хьегна къа, царна тӀехӀиттина лаьтташ хила болу вайн нохчийн политикаш догӀу, президиумера, парламентера, кхечу долу Ӏедалшка хила болу уьш, церан къинхьегам, массо а вай бистхуьлуш хила болу блогерш, хӀокху вайн нохчийн къоман дерг дӀа а олуш, гӀазкхаша ма дуьйцу вай боьха нахий, террористаш даций вай хоуьйтуш. Къамел хьегначеран къинхьегам бу, селхана арадаьлла долу Украинский Ради постановленина къинхьегам царна массарна а кхочуш ду и дакъа. ТӀаккха иштта, хӀокху баьсса тӀом баьллачул тӀаьхьа цига дӀавахана, вай паччахь лаьттина волу Аслан Масхадов кӀант Анзор вара, цуьнца Билакаев Ислам вай блогер вара. И шиъ цигахь информационный болх беш волуш, цара соьга телефон тоьхна, политик хьокъехь, Жамбулат, хьоьгара гӀо-накъосталла эшар, хьоьгара хьехар эшар аьлла соьга хабар даийтира. Аса сайн хууш долу хьехарш дира цаьрга, хӀара а ала, важа а ала, цигара Ӏедална вайн хезна дерг хӀара ду шуна, важа ду шуна аьлла. Соьга дӀа Анзорс, Жамбулат, хьо генара дуьйцуш санна ца хуьлу, хьо хьавахьара, кхузахь хьо эшар шайна, гӀо-накъосталла эшар аьлла. Со цига тӀе а вахана, аса бухахь болу вай батальонаш, цара даьхна долу шераш эрна ца дахана, царна цигара политикаш а бевзина, царна цигара Ӏедалехь болу кхиболу жигара дӀабевлла балахь, аса Ӏедалан миччан тӀекхача йиш йолу нах а бевзина, дуккха гергарлонаш ду церан. Бекъ тӀом беш ца Ӏийна уьш, вайн нохчийн къоман цӀе а йина цара. Гергарлонаш дисна цара. Церан гергарлонашкахула вай цигахь хӀинца и сацам бина йолу Ради, цуьнан депутаташна тӀекхечира, массех депутаташна тӀекхечира вай. Цига дӀадаьхьнарг аса шиъ хабар дара. Кхузахь Францехь ву вай Майрбек Вачагаев, историк волуш, Аслан Масхадов президент волчу заманчохь цуьнан пресс-секретарь лаьттина а волуш, догӀу, политика дукха дика кхеташ волуш. Цхьаъ истори хьокъехь догӀу, цуьнан хьехарца дара. 1944-чу шарахь Сталинца бехк доцуш вайн нохчийн къам, гӀалгӀайн къам Сибрех дӀадахийтара, иза акт геноцида ю аьлла дӀакхайкхадара, и цхьаъ дара. Иза вайна ладаме хӀунда ду? Тахана юридически тӀелаьцначул тӀаьхьа вайга кхидолу хьелаш дуккха хийцало. 2004-чу шарахь Европейский парламентехь Италера депутато хьалаайдира и хаттар. Амма шен хила деза долу куьйгаш айдар ца хилла, ратификаци оцунах чекхдалар хилла дац цунна догӀу. Аша шайн Радехь, шайн парламентехь и тхо цӀера дахар, тхо махкара дахар, иза акт геноцида хилар, и законопроект гӀатта а яхьара аша, иштта шайн депутаташкахь Европарламентехь И кхин цкъа беттах а даккхийти, и чекхдалийта хьарш аьлла, иза хьалхара дӀакховдийна хӀума дара вай цаьрга, аса депутаташ. ШолгӀаниг дара, нохчийн къам тахана дӀалаьцна йийсарехь ду, гӀазкхи буйнахь ду, и гӀазкхи тахана шуна тӀе тӀом беш бу. Тахана цу махкахь цара хӀоттийна а догӀана, царна бохк белла нах бу, церан йовсарш. Уьш, аса оьрсашна тӀаьхьа а хӀиттина, шайн ворхӀ дайшкахь, дуьйна бӀешерашкахь шайн дай байина болчу нахана тӀаьхьа а хӀиттина, шу дай баьхкина тахана. Цундела тахана шуьга тхан пачхьалкх признать де алар нийса хир дац. Аша признать дича, и мохк цигахь лаьтташ ма бу. Юридически несостыковка хуьлу цигахь догӀана. Делахь шуьга кховдам бу сан. Иза сайгара баьхьна кховдам бара аса догӀана, оцу ма ойла йина. Аша тахана и мохк цхьана хенахь маьрша а хилла, харцонца ницкъ дӀалаьцна мохк бу аьлла кхайкхийча, и аша тӀелаьцча, кхана а тхайн мохк маьрша а баьлла, оха цигара тхайн мостагӀий а лаьхкина, царна бохк белш а лаьхкина, тхайн маьрша Ӏедал хӀоттийча, тӀаккха кхоччуш признать дан аьтто хир бара шу, цунна герга боху некъ хир бара аьлла, шолгӀа хӀума а дара вай кхайкхийта. Аса ца боху тахана, айса даьхьна хӀума чекхдаьлла, аса хӀокхул хьалха ма-аллара, массо а ву цу юкъахь къахьегна, массеран дакъа ду цигахь. Делахь именно и формулировка цара тӀелаьцна хиларна, именно аса и тӀедаьхьна болу депутаташа и закон чекхдоккхуш, лоббировать деш, цу чохь лелла хиларна, царна юкъахь аса уггар хьалха билгалвоккхуш, Егор Чернёв ву, иза просто депутат хилла ца Ӏаш, «Слуга народа» бохуш йолу Зеленский президент партин юкъара ву иза, представитель Украины в НАТО ву иза. И санна волу стаг ву иза, церан аьтто болу депутаташ цу чохь масийтта баьӀ а ву. И санна болу депутаташера уьш пхи-ялх стаг ву, церан ницкъ кхаьчча аьтто баьлла, и законопроект аса Радехь чекхъяккха, тахана вайна хила болу хаа хилийта а догӀана. Аса новкъахь къамел хьаьгчарна, цхьа 2014-чу шарахь дуьйна цига дӀабахана болу, къахьегна болу вай тӀемалой, кегий нах, царна хьалха бевлларш, блогерш, политикаш, общественный деятельш, царна массарна Дела реза хила олуш. Тахана аса Украинехь и вай тӀедаьхьна долу и вай дехар, тахана шайна тӀе бала тӀебаьлча уьш кхеттехьа, уьш тӀаьхьа кхеттехьа, хӀума а дац. Цхьа де догӀу муха а хеташ. Алхьамдулиллахь, аса гӀазкхаша шайн юьхь царна гайта а гайтара, и нах вайх кхета а кхетта. Вай тӀедаьхьна хабар цара чекхдаьккхина, и тӀелаьцна, алхьамдулиллахь, Дала бу къастам, царна а догӀана, баркалла а олу вай догӀана, аса нахана и къахьегначарна. Иштта хӀара хабар дара сан тахана шуьга дӀатоха, дӀаала, шуна дӀадовзийта. ТӀаккха хӀокхул тӀаьхьа вай дисина кхин а ах сахьт хан ю, хӀокхул тӀаьхьа жим-жима дӀадохьа мегар ду шуна. Вай Ӏалашо кхочуш хилла шуна тахана. Вай хабар чу а тоьхна, вайн цунна дика жоп а хилла, шуна хьадахкарна, къахьегарна массарна Дела реза а хила. Вай диъ даллалц кхузахь латтийш ю шуна, диъ даьллачул тӀаьхьа вайга хьоьжуш Ӏаш гонах тӀехӀоьттина лаьтташ Ӏедал ду. Ваьш низамехь хӀинцалц вай йина манифестацеш даим низамехь дӀаяхана. ХӀокхул тӀаьхьа вайга цхьа бехк ца боккхийча, юха вай яа езар ю, юха вай цаьрга дехар дан а дезар ду. Вай дехар дича, хӀара нах низамехь а бу, шаьш аьллачехьа а боху, шаьш баьллачехьа дӀа а боьлху аьлла, кхузахь цхьа воьдуш волчу стагана хӀара меттиг маьрша а йича, диъ даьллачул тӀаьхьа массо а кхузара дӀадоьхна хилар дехар ду сан шуьга. Дела реза хуьлда шуна массарна, аьссана вай йижарий олу аса. Шу дахкара, иза чӀогӀа лараме гӀазкхийн маттахь аьлча важно ду шу. Даим хӀара божий лаьтта дича, и мажошна божий гулла а белла хӀорш, хьан чӀагӀбелла нах бу хӀорш радикалаш болий, тӀетуха вайн. Вай къам ду, вай элчан заманахь а зударий арабовлуш хилла бу шуна, ас Ӏеламнаха дешнаш хӀитта шуна иза. Шу кхузара дахкар дихкина а дац шуна, шу цӀена де пурбаш далахь. Я дин дуьхьал хӀума а дац шуна иза. Амма шу дахкар чӀогӀа оьшуш ду шуна кхузахь. Шу лаьтташ хилча, кхунна эр дац, радикалаш ду эр дац, цхьа къаьстина божий гулбелла, кхераме нах бу эр дац. Шу стал бераш а хилча бакъахь ду шуна. Юха шуна шу дехар ду, кхин алсам тахана санна, тахана ма йишин орца хилла ду вай. Муьлхха орца хилча, шу дахкар дӀахӀиттара, чӀогӀа шу мел болуш, вай къоман пайде долуш хӀума ду шуна. Иза шу дӀа а лаьара суна, шу дахкар Дела реза а хуьлда массарна а дохна. Дала юха шуна хӀара санна ирча хаа боцуш, аса дикачу хаанехь вовшах а тухийла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.